sebelum kita lanjut, bagi teman-teman yang belum subscribe channel ini, ayo buruan klik tombol subscribe-nya. Jangan lupa juga untuk klik lonceng pemberitahuannya agar teman-teman gak ketinggalan video terbaru dari kami. Klik juga tombol suka untuk menyukai video ini, dan bagi juga video ini sebanyak-banyaknya ke teman-teman yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Simple News Video. Pada video kali ini saya akan berbagi kepada teman-teman semua sebuah video tutorial yang berjudul cara membuat efek suara mengecil pada awal dan akhir di Microsoft PowerPoint. Nah, terlebih dahulu ya, kita akan memasukkan sebuah suara atau audio ke dalam sini ya. Nah, sebagai contoh saya akan memasukkan ini saja ya. Oke. Tunggu ya sampai suaranya masuk. Nah, setelah masuk, setelah suaranya sudah masuk di Microsoft PowerPoint. Oh iya, sebagai info ya. Di sini saya menggunakan Microsoft PowerPoint 2010. Jika menggunakan PowerPoint Microsoft PowerPoint 2007 tidak ada fitur yang membuat suara mengecil di akhir dan awal video ya. Jadi kita harus menggunakan Microsoft PowerPoint 2010. Nah, setelah itu teman-teman masuk ke menu format atau di menu playback ya. Nah, di bagian editing teman-teman bisa membuat suaranya mengecil di awal atau di akhir menggunakan fade duration ya. Ini seperti ini. Nah, sebagai contoh saya akan membuat fade duration. Kita lihat, kita play dulu ya suaranya. Nah, seperti teman-teman. Atau lebar kita potong dulu ya suaranya karena terlalu panjang suaranya. Kita potong ya. Kita potong di sini dulu supaya lebih pendek ya. Kita potong sekitar 1 menit saja ya. Atau sebagai contoh 30 detik. 30 detik saja. Oke. Terus nah, ini lebih pendek ya. Oke teman-teman, ini sebagai contoh saja ya. Nah, sekarang kita atur fade in-nya ya. Jika teman-teman ingin mengecilkan pada kedua-duanya bagian awal dan akhir, teman-teman bisa set di sini sekitar 1 detik atau 5 detik saja ya. Contoh 5 detik. Di akhir juga kita akan maunya 5 detik ya. Nah, mari kita lihat. Nah, teman-teman, sedikit demi sedikit mau muncul ya. Kita di akhir ya, kita percepat. Ini dia. Nah, saya semakin ke belakang semakin mengecil. Jika teman-teman ingin bagian akhirnya saja ya, teman-teman tinggal ubah ke 0 detik ya di bagian awalnya. Jika teman-teman ingin mengecilkan bagian awalnya saja, teman-teman tinggal mengubah ini ke bagian belakangnya ke 0 detik. Nah, seperti teman-teman. Nah, itu saja ya teman-teman ya, cara untuk membuat efek suara mengecil pada awal dan akhir di Microsoft PowerPoint. Oke. Jika ada yang perlu ditanyakan, silahkan menuliskannya di kolom komentar ya. Kayaknya itu saja teman-teman untuk video kali ini. Oke. Semoga video ini dapat bermanfaat untuk teman-teman semua, dan sampai ketemu pada video selanjutnya.